Халандаарга атырдьах ыйын ортото тирээн кэллэ. Оттон Бэрдьиэстээх мин Горнайы таптыыбын искибиэригэр Сардаана сибэккилэр чэлгийэ үүнэн тураллар. Бу Бэрдьиэстээх нэһилиэгин дьаһалтатын уонна Дьокуускайдааҕы ботаническай саад хардарыта үлэлэрин түмүгэр бу саас Сардаана сибэкки түөрт арааһа олордуллубута. Быйылгы улууска биллэриллибит айылҕа харыстабылын сылыгар анаан, сэлиэнньэни көҕөрдөөһүҥҥэ улахан болҕомто уурулунна. Өрөспүүбүлүкэ улуустарыгар хаһан да ыытылла илик Сардаана сибэккигэ анаммыт бэстибээл Бэрдьиэстээххэ маҥнайгытын тэрилиннэ. Бу Надежда Сафроновна Данилова, Сафрон Петрович Данилов кыыһа биһиэхэ акациялары, онно элбэх үүнээйилэри, декоративнай үүнээйилэри биэрэн, онно ботаническай саадтан биһиги атыылаһаммыт бороболонон көрдүбүт. Биһиги айылҕабыт тыйыс, биһиги тулуйуох уоҕа дии санаабыппыт. Оттон биһиги үөрүүбүтүгэр быйыл хаһыҥнаабата. Оннуттан харыстааһын түмүгүнэн уонна көрүү-истии түмүгүнэн Биһиэхэ сардааналарбыт быктылар, нэһилиэнньэ да кэлэн көрдө уонна кэлэр сылга салгыы бу былааммытын иккис этабын оттон үлэтин ыытыахпыт. Манна газон олоруохтаах уонна бу үүнээйилэрбитин харыстыыр суолтан эмиэ тэрээһиннэр ыытыллыахтара. Бэстибээл үөрүүлээх арыллыытыгар Бэрдьиэстээх киин скверигэр аһаҕас халлааҥҥа Сардаана сибэкки туһунан ырыалар ылланнылар, хоһооннор этилиннилэр. Бу күн ботаническай саад научнай үлэһитэ, биология билимин хандьыдаата Екатерина Афанасьева Сардаана сибэкки 12 суордун аҕалан олохтоохторго көрдөрөн билиһиннэрдэ. Хайдах ханнык ассортимент бу горнай климатын тутулуйан бу горнай буорун тулуйан үүнэрин ону баһарыахпыт. Онно бу бүгүҥҥү фестивальга уонтан тахха сорт кэллэ. 12 сорт баар. Туох көҕөрдүүгэ быһаас биһиги түөрт сорду олордубуппут. Бу маннык скверга эмиэ. хайдах кыстыылларын эмиэ көрүөхтээхпит. Быйыл бастакытын хэбэккилээбиттэр, дьоннор үөрдүбүттэр. Ону тоҕо наһаа түргэнник хэбэккилээн бүттэ дьон дьоннор хайдары хараасталлар. Били петуния курдук өр хэбэккилиэн баҕарбыттарын быһылаах. Бигэргэтэн туоһулаан этэр буоллахха, сортовой лилиялар икки эрэ нэдиэлэ хэбэккилииллэр. Бэстибээл иитинэн Бэрдьиэстээх кэрэ аҥардарыгар анаан Екатерина Александровна Азия лилияларын сөпкө олордууга, көрүүгэ-харайыыга семинар ыытта. Оҕо библиотекатыгар оскуола үөрэнээччилэрин Сардаана сибэкки уруһуйдарын быыстапката турда. Оттон Сардаана оҕо уһуйаана быйылгы нэһилиэк дьаһалтатын гранын куонкуруһугар кыайыылаах буолбут бырайыагын билиһиннэрдэ. Бу бырайыагы олоххо киллэрэргэ уһуйааҥҥа үгүс үлэлэр бараллар. Тиэргэннэрин иһигэр Сардаана сибэккилэр олордуллубуттар. Нэһилиэккэ ыытыллар граннар күрэхтэригэр кыайыылаах буоламмыт бу бырайыакка үлэлэстибит. Ол үлэлэрбитинэн буолар субботниктар, күрэхтэр, дьарыктар. Уонна буллаҕына биһиги бу Сардаана сибэкки луковицаларын олордон көрөргүт курдук Сардаана сибэккибит олуһун үчүгэйдик үүнэ турарыттан биһиги детсадпыт символа буолуо диэн үөрэбит. Маны тэҥэ Уйгууну сибэкки салонуттан букеты хайдах оҥорорго маастар-кылаас көрдөрдүлэр. Нэһилиэк баһылыга Алексей Эргунов Лилия диэн ааттаах бэрдьигэстээх үс көлүөнэ кэрэ куоларыгар Лилия букетын бэлэх уунна. Бэстибээл түмүктүүр түһүмэҕинэн араас сибэккилэри хото үүннэрэр Дьяконовтар уонна Ильиннэр дьиэ кэргэттэрин тупсаҕай уһаайбаларын кэрэ аҥардар кэрийэн көрдүлэр, уопут атастастылар. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Бэрдьигэстээх, Вести.